Voru allir að vinna og ég í lok tímans þá var ég alveg bara svona yes, svona átt að vera. Nemandinn vill læra. Kemur með eitthvað innlegg sem að fær allan bekki til að fara á flug og taka þátt og þegar við förum öll út úr tímanum í lokin búin að læra miklu meira en við ætluðum okkur, ég og börnin.